Фӏэщхъуныгъэ къэзыхьауэ Алыхь закъуэм хуэпэжхэ. Дэ куэдрэ мы гъащӏэм ӏуэхугъуэ куэд зэтхъуэкӏыну, зэблэддзыну иужь дохьэ. Ауэ дэ къыдгурыӏуэн хуейуэ щыт ӏуэхугъуэхэм ящыщщ ди Тхьэу лъагэу лъапӏэу дыкъэзыгъэщӏауэ зи пащхьэ диувэжын Алыхь закъуэм къытхуригъэха диныр тхъуэжыфыну щыткъымэ, абы ди еплъыкӏэр зэтемыхуэу щытми, и купщӏэр зэикӏ зихъуэжынукъымэ, ар Алыхь закъуэм къихъумэнущ, дэ зытхъумэжын щхьэкӏи къыдгурыӏуэн хуейщ. Сигу къэзгъэкӏыжыну сыхуейт сэ ди хабзэми щыщу, ди дин дахэми щыщу, ар щэныфӏагъэмрэ укӏытэхагъымрэ. А тӏур хьэлу ди лъэпкъым яхэлъу куэд щӏауэ къокӏуэкӏ. А ӏуэхугъуитӏымкӏи ди лъэпкъри нэгъуэщӏ лъэпкъхэм куэду къацӏыху. Нтӏэ, дэнэу пӏэрэ ар къыздикӏар, дапхуэдэу ар дэ тхэлъ зэрыхъуар жыпӏэу щытмэ, фӏэкӏыпӏэншэуэ абы дин ислъамым и ӏыхьэшхуэ хэлъщ, дэ ди Тхьэу лъагэу лъапӏэу дыкъэзыгъэщӏауэ зи пащхьэ диувэн Алыхь закъуэм къытхуригъэха ди дин дахэм къыхэкӏа унафэхэр, лъабжьэхэр дэ тхэлъу допсэу. Ауэ нобэ зытплъыхьу щытмэ, нобэ дэ ихъуреягъкӏэ тлъагъу Изыныкъуэ егъэджакӏуэхэми жаӏэм дедаӏуэу щытмэ, укӏытэхагъым ухуейкъымэ, щэныфӏагъэри апхуэдэу ухуеищэкъымэ, нобэ уэ уефӏэкӏуэну ухуеймэ, уэ утекӏуэну ухуейуэ щытмэ, ткӏийуэ ущытын хуей, уэ утегушхуэн хуей сытым дежи. Тегушхуагъэмрэ ткӏиягъымрэ пэщӏэбгъэувэ хъунукъымэ, зэикӏ. Щэныфӏагъымрэ укӏытэхагъымрэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ахэр ди диным зэрыщыщыр, Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэса Алыхьым бегъымбар лъапӏэм дэ къыдгуригъэӏуауэ щытщ. Фӏэкӏыпӏэншэу абы къыджиӏахэм ящыщщ. Жиӏащ абы къэпсалъэри зы махуэ гуэрым. Укӏытэхагъыр, щэныфӏагъыр фӏэщхъуныгъэм щыщщ, ӏиманым щыщщ. Фӏэщхъуныгъэр, ӏиманыр жэнэтым щыщщ. Уэ псалъэ ӏейкӏэ угииныр, ар мыхъумыщӏагъэм щыщщ, а мыхъумыщӏагъэри жыхьэнмэ мафӏэм щыщщ, хьэдисыр зытхыжар Ибн Маджэщ. Къигъэлъэгъуащ бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам укӏытэхагъымрэ щэныфӏагъымрэ ди диным щыщ къудейуэ зэрыщымытыр, нтӏэ, абы и хьэтыркӏэ, абы и фӏагъэкӏэ дэ жэнэтым дызэрыкӏуэныр, жэнэт гъуэгу, мыр жэнэт ӏыхьэ, Ар дэ тхэлъын хуей, хьэмэ зыхэддзын хуей? Ди гум къитхыжмэ, ди сабийм ар едмыгъэсэжу щытмэ, ди унагъуэм ар къагурыдмыгъэӏуэжу щытмэ, дэр-дэру ди ӏэкӏэ жыхьэнэмэ гъуэгум дытеува зэрыхъуар наӏуэ мэхъу. Абы щынэмыщӏауи, бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам Мадинэ Мунэуэрэм щыӏэпхъуам щыгъуэ илъэгъуат абы щыпсэухэм ящыщ зы, ансар жыхуэтӏэхэм ящыщ зы, адрей и къуэшым еущийуэ. Тригъэгушхуэн щхьэкӏэ, и хьэлыр ихъуэжын щхьэкӏэ епсалъэт еущийти, абы бгъэдыхьэри жриӏащ Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэса бегъымбар лъапӏэм. Кӏэрыкӏ мыбы, къэгъанэ, и гугъу умыщӏ. Укӏытэхагъыр, щэныфӏагъыр ӏиманым, фӏэщхъуныгъэм щыщщ. Ар зытхыжар Бухъарирэ Муслимрэщ. Нтӏэ дэ къыдгурыӏуэн хуейщ, нобэ дэ дызыхэт бэлыхьыр нобэрей ӏуэхукъымэ, дыгъуасэрей ӏуэхукъымэ, уеблэмэ бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам и зэманым, и лъэхъэнэм щыгъуэ къекӏуэкӏа ӏуэхугъуэхэми ящыщщ. Абы ищӏыӏужкӏи, ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къыжиӏа псалъэхэм ящыщщ, Дэтхэнэ зы динми езым и хьэл-щэн иӏэжщ. Ислъам диным, дэ ди диным и хьэл-щэныр щэныфӏагъэмрэ укӏытэхагъымрэ, жиӏащ. Хьэдисыр зытхыжар Ибн Маджэщ. Нтӏэ, дэ ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къыджиӏа псалъэхэм ящыщщ. Ди фӏэщхъуныгъэм и зы ӏыхьэ, ди фӏэщхъуныгъэу жэнэтым дызышэр щэныфӏагъэ, ар укӏытэхагъэ. Абы ищӏыӏужкӏэ укӏытэхагъэмрэ щэныфӏагъэмрэ ар ди диным и дамыгъэхэм ящыщщ, дыкъызэрацӏыхум ящыщщ. Адыгэр фащэкӏэ, напэкӏэ къызэрацӏыхум хуэдабзэуи, муслъымэнри щэныфӏагъэкӏэ, укӏытэхагъэкӏэ къацӏыхун хуейщ нэгъуэщӏхэм. Апхуэдэущ Алыхь закъуэм и унафэр, апхуэдэущ бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам дэ къытхуигъэна щӏэиныр. Дегупсысмэ, мы ӏуэхугъуэр ипэкӏи щыӏа, хьэмэ нобэ дэ къытлъэӏэса къудей, бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам и лъэхъэнэм къежьа къудей? Хьэуэ. Мыр дегупсысыжу щытмэ, иджыри дэ зы псалъэ дигу къэдгъэкӏыжын хуейщ, Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэса Алыхьым и лӏыкӏуэ лъапӏэм къыжиӏащ, Япэ дыдэ бегъымбархэмрэ лӏыкӏуэхэмрэ къабгъэдэкӏыу щӏэныгъэуэ цӏыхухэм зрагъэщӏар умыукӏытэмэ, узыхуей дыдэр щӏэ. Умыукӏытэмэ, узыхуей дыдэр щӏэ. Ауэдэу щыхъукӏэ, дэтхэнэ зыми къыгурыӏуэн хуей. Цӏыхум и хьэлщ укӏытэну хуэмейуэ, цӏыхум и хьэлщ щэныфӏагъэ зыхимыгъэлъынуэ, абы теухуауи дэ ди лъэпкъым псалъэ псалъитӏ жаӏауэ щыщ щытщ. А тӏур зыпэщӏэбгъэувэжми, ди хьэл щэну щытын хуейр, дэ ди щытыкӏэн хуейр зиӏисыр къыбгуроӏуэ. Зы псалъэм къиубыдауэ жиӏащ, абы нэхърэ хьэм нэхъ укӏытэ хэлъщ. Ар зытеухуэжари дэтхэнэ зы цӏыхуу укӏытэну хумейр хьэм нэхърэ нэхъыкӏэу къегъэлъагъуэ ди лъэпкъым. Бегъымбар лъапӏэми къыжиӏащ, умыукӏытэмэ, узыхуей дыдэр пщӏэну апхуэдэ щӏэныгъэ къыхэкӏыу щытащ. Ауэ дызэрыщытын хуейр дэ хуэдэу, дэ ди хабзэм, дэ ди лъэпкъым, дэ ди хьэл-щэным къиубыдыр дэтхэнэра жыпӏэу щытмэ, жаӏащ абы теухуауи. Укӏытэ и нэгу щӏэлъщ, акъылыр и бзэгу телъщ. Аращ адыгэ муслъымэным и дамыгъэр, аращ ди хьэл-щэн пэжыр, нэгъуэщӏыр нэпцӏу щытщ. Дэтхэнэ зыми къыгурыӏуэн хуейщ, нобэ дэ щэныфӏагъэмрэ укӏытэхагъэмрэ зыхэддзмэ, ар дэ ди быным яхэдмылъхьэжмэ, ди унагъуэм ар дэ щыдмыгъэлъэгъуэжу щытмэ, дэр-дэру ди ӏэкӏэ жыхьэнэмэ мафӏэм зыхэддзэжа мэхъу. Къыдгурыӏуэни хуейщ. Ди Тхьэу лъагэу лъапӏэу дыкъэзыгъэщӏауэ зи пащхьэ дыузынэхь закъуэм къыжиӏа псалъэ дахэр зэикӏ дигу имыхуу ар дгъэзэщӏэн хуейщ, жеӏэ абы, Аӏузу биллахи минэш шейтӏани раджим, Уэ ма бикум мин ни'мэтин фэ мин Аллах. Ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм къыжиӏа псалъэм и тэфсир мыхьэнэм дыхэплъэмэ, Нэхьл сурэм тхущӏрэ ещанэ ӏэятым и щӏэдзапӏэм дей къыщыкӏуа псалъэр сыт жыпӏэу щытмэ, сыт хуэдэ фӏыгъуи, сыт хуэдэ мылъкуи, сыт хуэдэ щэни, сыт хуэдэ узыншагъи, сыт хуэдэ теплъэ фиӏэу щытми, ар къывэзытар, къыздикӏар Алыхь закъуэм и деж. Алыхь закъуэм и деж къикӏам дэ дыпэщӏэувэ хъунукъымэ, Алыхь закъуэм нэхъ ещӏэ, Алыхь закъуэращ псори зыщӏэр, дэ дызэрыщытын зэрыхуейри, дэ ди теплъу пэжу диӏэн зэрыхуейри. Пэжщ, цӏыхур укӏытэхыу щытмэ, ар дунеягъэкӏэ емыфӏэкӏуэнкӏи цӏыхум къыщохъу, ар дунеягъэкӏэ и ӏыхьэр имыгъуэтыжынкӏи къащохъу. Нтӏэ, апхуэдэу уэ ущыгупсысэм и деж Къурӏэн лъапӏэм богъэзэжри, Мусэ бегъымбар и хъыбарым укъоджэ. Егъэлеяуэ укӏытэхыу щытащ а бегъымбар лъапӏэр. Уеблэмэ, и ӏэпкълъэпкъым щыщ зы ӏыхьэ цӏыкӏу цӏыхум ялъагъуу щыттэкъымэ, щыгъын кӏыхь, щыгъын щитӏагъэт абы. ӏэщхьэ кӏыхь, гъуанчэ кӏыхь щитӏагъэурэ зыми зыкъригъэлъагъутэкъым, апхуэдизу укӏытэт. Ар бегъымбар нэхъыфӏхэм ящыщщ. Ар жэнэт ӏыхьлыщ. Ар лъэпкъыр И лъэпкъыр Мысырым къришу Алыхь закъуэм и деж къикӏа гъуэзэджэхэр зылъэгъуауэ дунеягъэкӏэ Алыхьыр зэпсэлъа цӏыхущ. Ефӏэкӏуэну къыпщымыхъуу щытми, Алыхь закъуэм иригъэфӏэкӏуащ. Абы щынэмыщӏауи, Алыхьым и нэфӏи щэлэуатри сэлами зылъэӏэса Алыхь закъуэм и бегъымбар лъапӏэм и дарэгъу Абу Бэкр егъэлеяуэ укӏытэхыу щытащ. Къурӏэным къыщыкӏуащ абы теухуауэ и хъыбар. Дунеягъэкӏи ахърэткӏи ехъулӏащ, бегъымбар лъапӏэм абы щхьэкӏэ жиӏауэ щытащ, Муслъымэну щыӏэхэм я фӏэщхъуныгъэмрэ Абу Бэкр и фӏэщхъуныгъэмрэ тэрэзэм тетлъхьэмэ, Абу Бэкр и фӏэщхъуныгъэр нэхъ хьэлъэщ, жиӏащ. Ар егъэлеяуэ укӏытэхыу щытащ. Укӏытэхагъымрэ нэмысыфӏагъымрэ ӏейуэ щытатэмэ, апхуэдиз абы хузэфӏэкӏынтэкъым. Абы ищӏыӏужкӏи дэ къыдгурыӏуэн хуейщ, Алыхьым и нэфӏи щэлэуатри сэлами зылъэӏэса Алыхьым и бегъымбар лъапӏэу дэ ди нэ ди псэу дызыгъэса ар нэмысыфӏэу, укӏытэхыу, укӏытэхагъымрэ нэмысыфӏагъымрэ дигъащӏэуэ щытащ, абыкӏэ дригъаджэу щытащ. Ахэр ехъулӏахэщ, абыхэм ещхьу дехъулӏэну дыхуейуэ щытмэ, нэмысыфӏагъэмрэ укӏытэхагъымрэ дэ зыхэтлъхьэжын хуейщ, ар ӏэщӏыб тщӏы хъунукъымэ, тщыгъупщи хъунукъымэ, цӏыхур Алыхь закъуэм пэжыжьэ зэрыхъу лъандэрэ нэмысыфӏагъэмрэ укӏытэхагъэмрэ ӏэщӏыб ящӏыну иужь итщ. Алыхь закъуэм абы псори дэ дыкъыщихъумэ. Амин.